bienvenue dans ce nouvel épisode de Car Doctor. Un véhicule neuf comme celui-ci a des performances élevées, mais avec le temps et le kilométrage, du carbone s'accumule dans le moteur et dans le système d'échappement. HHO Carbon Cleaning Services propose de décarboniser votre moteur et votre système d'échappement pour de meilleures performances. Nous allons découvrir comment cela se passe et quels en sont les avantages. En route ! Ki manier? Korek, ou mem? Pa'nn perdi? Non, fasil pou trouve. La, premie kiksoz seki nou pou fer la, se let lev kapo la, lerla nou kapav kontigne. Parfe. Misie Laval, dernie fwa dan Car Doctor, ou ti montre Ton Simon kouma fer servis carbon cleaning. Aster nou pou teste li. Dir nou enn ti kou ki inpak ena lor konsomasion lesans. Bon, premierman, seki bizin konpran, karbonn se ou lesans. Samem la fini montre ou si ou lesans pe prodwir karbonn ou pe deza pe perdi kas. Sa kas la, si nou dir kareman, si ou resi bril tou ou lesans kouma bizin, ou pa pou perdi kas. Deziem kiksoz, sa karbonn la, limem ki pou bous ou moter, ou katalizer, ou tiyo desapman. Kan nou netway sa sirkwi la net, moter, katalizer, tiyo desapman, ou pou resi ariv stad kot li ti ete kan li ti nef. E si ou resi ariv sa, ou konsomasion bizin diminie. Zisteman, nou pou fer tes la, la. Me kouma nou pou kone ki kantite lesans nou pe ekonomize? Right. Pou nou kapav fer sa, nou bizin kapav dir dimoun koumsa, be, kalkil ou konsomasion exak. Ou pran enn paz, ou met trwa kolonn. Premie kolonn, ou met ou dat, zour ki ou al ranpli li. Deziem kolonn, ou met ou kilometraz, ler ki ou al ranpli li. Ki manier ou ranpli ou tank? Ou kone ki manier ou ranpli ou tank? Nou fer plin tank. Kan nou pe koz plin tank, zot tou kontan met sa pistole la andan, li tann fer klik, li tir li. Me seki dimoun pa pran konsians, se kwa? Ou tank ena rezerv. Nou bizin pran konsians ki zot tou konn sa zistwar ki apel lesans diesel evapore. E nou tou kone ki ou moter pa kontan evaporasion lesans oubien diesel. Sa evaporasion la pa pou servi sa. Alor, si ou lesans evapore, ou deza pe perdi kas. Manier ranpli li pou ou tank, se osi sinp ki sa. Pran ou pistole, met li dan ou tank, pran tou letan ki ou anvi, parski ou bizin al ranpli ou rezerv, premierman. Letan ou rezerv fini ranpli, li fer klik. Ki ou fer deziem kiksoz, ou lev pistole la 1 santimet avan so lagoul. Alor, la ou fini gagn so komansman, e se la ki nou apel inisializasion. Kan ou inisializ li koumsa, ou ferm li, premie fwa, ou ferm li, ou roule. Deziem kout, kan ou al ranpli, ou repran sa paz la mem, ou met ou dat, ou kilometraz. Me trwaziem kolonn ki ou mete aster la, ou mete ki kantite lit lesans ou'nn servi. Pa met roupi, parski nou pa kone si pa pri pe monte, pandan ki ou pe verifie enn kout, de kout, vinn monte, me ki ou fer aster la, ou pa pou gagn sif kouma bizin. Me letan ou met sa lit la la, ou'nn gagn diferans kilometraz, ou'nn gagn kantite lit, ki ou finn gagne la? Ou'nn gagn ou konsomasion exak, san exsepsion. Tre bien, misie Laval. Donk, mo'nn konpran sa teori la. Mintnan, mo pou met li an pratik. Donk, mo pou al met plin lesans, mo pou ranpli mo tablo, lerla nou pou roule. Answit, mo pou revini. Lerla, ki pou arive? Bon, letan ou fini fer sa, ou'nn gagn ou konsomasion exak. Nou ki nou pou fer aster la, nou fer servis carbon cleaning dan ou veikil, setadir nou netway ou moter, ou katalizer, ou tiyo desapman. Kan nou fini netway sa, ou pou trouv sanzman imediatman oumem. Ki manier? Se son. Deziem kiksoz, son pe sorti al deryer. Trwaziem zafer, ou pou sorti isi, ou pou al rekalkil ou konsomasion. Letan ou gagn sa lot sif la, ki sif ou'nn gagne la zordi? Premierman, lizinn. Dezieman, avan ou vinn fer mo servis. Trwazieman, apre nou servis. Ou mem pou remarke ki lizinn ot terib, savedir ou konsomasion bien tigit, kan mo pe dir ot, se kilometraz par lit lesans, ou konsomasion mwins kilometraz, letan ou fer li, ou trouve ki ou pe leve lao. Letan ou pe leve lao, ki ou finn fer la? Ou pe redwir ou konsomasion. E kan nou pe dir li, ou pe sifre li, parski ki manier nou kapav dir sifre li, parski ou konn kalkil ou konsomasion exak. Merci, monsieur Laval. Donc, nous avons bien compris comment faire pour calculer la consommation d'essence. Nous allons faire un plein d'essence, nous allons noter la date, nous allons noter le kilométrage, ensuite nous allons rouler. Nous reviendrons remettre de l'essence à nouveau, nous remettrons à nouveau la nouvelle date, à nouveau le kilométrage et la quantité d'essence qui a été rajoutée. Attention donc à bien mettre l'essence d'une manière que monsieur Laval nous a expliqué, en remplissant le tank complètement. Ensuite, nous viendrons donc ici faire le service carbon cleaning et ensuite nous pourrons aller comparer la consommation d'essence avant et après le service carbone. Merci, monsieur Laval. Donc, on se revoit à très bientôt pour faire le service carbon cleaning. Donc voilà, nous avons roulé avec le plein d'essence pendant plusieurs semaines. Nous avons donc effectué 571 kilomètres avec 35,26 litres d'essence. Donc nous allons maintenant chez Carbon Cleaning Services, nous allons parler avec monsieur Laval, nous allons lui présenter ces chiffres. Nous allons faire l'exercice de carbon cleaning et ensuite nous recommencerons un test de consommation pour voir combien nous allons économiser. Bonzour, misie Patrice. Bonjour, monsieur Laval, ça va ? Fini kone ki kote ete aster? Ah, maintenant on sait. Dakor. Nou kapav koumanse aster? Avec plaisir. Donc voilà, le carbon cleaning est terminé. Mais qu'est-ce qu'on remarque maintenant avant même de quitter votre établissement ? Sa servis la pran selman 30 minit pou fer sa, parski premie fwa ou vinn fer sa. E rezilta se imedia. Dan mwins ki 10 minit, ou finn bizin tande ki ou moter inn fini vinn kalme, so son inn diminie otan ki posib pli ba, e anplis de sa, so son pe sorti, li inn al ziska kot ou esapman. E se sa ki manier enn loto, kan ou verifie ki sa sirkwi ki apel moter, katalizer, tiyo desapman la, li fini vinn prop. Kan taler la nou ti al deryer, ki ou ti trouve deryer? Un peu de l'eau. Delo. Eski ou kone sa delo la donn ou enn indikasion ki ou katalizer ankor bon? Kifer? Parski sa katalizer la konverti lesans ki pa'nn brile, li fer sa vinn delo. E kan to pe santi loder, se la ki to santi? Un peu de soufre. Ti souf. Sa donn twa enn indikasion ki to katalizer si pe travay, parski sa katalizer la, li'nn konverti hydrogen sulfide, li fer li vinn sulfur dioxide, parski dan lesans ena sulfur. E to pa pou kapav bare sa, to touzour pou santi sulfur. Et donc maintenant, nous allons faire le test de la consommation. Donc nous allons refaire comme avant de venir faire le cleaning services. Nous allons donc refaire le plein, prendre les numéros, donc le kilométrage, rerouler, voilà, pendant un plein, et ensuite on va savoir combien on a économisé en essence. Bien sûr. Très bien, merci monsieur Laval. On se revoit donc très prochainement. Dakor. Donc maintenant, direction la station-service pour faire le plein. Voilà, ça fait plusieurs semaines que nous avons fait le carbon cleaning sur ce véhicule. Nous avons parcouru 718 kilomètres avec 39,4 litres d'essence, ce qui nous fait une moyenne de 5,49 litres aux 100 kilomètres. À titre de comparaison, nous avions fait avant 6,17 litres aux 100 kilomètres, ce qui nous fait faire une économie de 11 %. Icari Maurice est une société spécialisée dans l'esthétique automobile. Nous mettons à votre disposition une équipe formée avec plusieurs années d'expérience au chevet de votre véhicule. Pour tous vos besoins en céramique, coating, polissage, detailing, suppression de défauts, pose de Paint Protection Film PPF, vitres teintées, ainsi que les astuces et conseils pour personnaliser ou entretenir votre véhicule, n'hésitez pas à nous contacter. Si vous venez d'acheter un véhicule neuf que vous voulez protéger, rénover un véhicule que vous venez d'acheter, préparer un véhicule que vous devez revendre, nos prestations vous impressionneront. Contactez-nous sur le 5 250 70 15, 5 250 70 15.